Bermula bab yang ke-38 telah menyatakan malaikat Zabaniyah. Nani mangkin leq bab saq 38, ie taoq ente beritaang berembe perihal malaikat Zabaniyah. Mansur bin Ammar berkata, "Telah sampai berita kepadaku, sesungguhnya malaikat Malik mempunyai tangan dan kaki yang bilangannya sama dengan jumlah ahli neraka." Nah, niki araq sahabat atau ulama saq teparan aran Mansur bin Amr, ie kenoq becerite. Wan saq teceritaang ojok nie bahwa malaikat Malik senu bedoe ime dait nae senu maraq keluweq pire saq keluweq ahli nerake kenoq ie keluweq. Maka setiap kakinya dan tangannya itu bisa berdiri dan duduk. Namun setiap ime saq dait naen siq malaikat Zabaniyah senu, muq taun nganjeng, muq taun tokol, kenoq ime naen senu. Dan serta dapat membelenggu dan merantai setiap orang yang dikehendakinya. Muq endah taun kenoq ime naen malaikat Zabaniyah senu taun sikoq sakiq dengan, taun rantiq dengan sai saq mun mele rantiq, sai saq mun mele sikoq. Maka ketika malaikat Malik alaihissalam melihat ke neraka, maka sebagian api memakan api yang lain karena rasa takutnya kepada malaikat Malik. Namun malaikat Malik alaihi salam senun apabile ngengat juk nerake, maka api nerake saq lain nung saling kaken sin saq takut lalo gitaq malaikat Malik saq menu lalo isiq api nerake senu. Maka jumlah malaikat Zabaniyah itu ada 19, sehingga jumlah huruf basmalah malaikat Zabaniyah mengambil ahli neraka dengan memakai kaki dan tangannya. Namun malaikat Zabaniyah senun taun kenoq pecah awak, pecah diriq jari 19 sesuai maraq keluweq jumlah huruf basmalah. Muq malaikat Zabaniyah senun taun kenoq endah bait ahli nerake senun, penduduk nerake senun dait isiq ime naen saq walaupun saq 19 tan tao bagi awak. Dan karena sesungguhnya malaikat Zabaniyah itu dapat mengetahui dengan kakinya. Muq ketaun ke kenoq keluweq ahli nerake siq malaikat Zabaniyah dengan siq naen doang. Maka sebagaimana ia mengetahui dengan tangannya. Nah, menuju endah maraq tani ben seno ketaoq engke doang kenoq keluiq dengan seleq dalem nerake seno. Maka salah satu daripada malaikat Zabaniyah itu dapat mengambil 10.000 orang kafir dengan memakai satu tangannya. Malaikat Zabaniyah seno endah taun kenoq bait 10.000 dengan kafir seno dengan kadu sekeq ime. Dan 10.000 lagi dengan memakai tangan yang lain. Namun imen saq lain endah taun kenoq antuq dengan keluiq 10.000 malik. Dan 10.000 lagi dengan memakai salah satu kakinya. Nah, dait 10.000 malik bau antuq isiq nain. Dan 10.000 lagi dengan memakai kakinya yang lain pula. Malik 10.000 siq nain saq lain. Menu kenoq terus-menerus, ie care entan. Dan kemudian melemparkannya ke neraka. Jadi 40.000 orang kafir itu dengan sekali saya ambil. Ilmu 40.000 kenoq sekali bait dengan seno taun antuq siq malaikat Zabaniyah jauq ojok nerake seno. Dan karena di dalam diri malaikat Zabaniyah itu memiliki kekuatan dan kemampuan. Muq pade doang kenoq kekuatan imen sesekeq dait nain sesekeq baruq nu sampe kekuatan 40.000 kenoq bau nantuq dengan sekali antuq siq malaikat Zabaniyah. Dan yang menjadi pemimpin terhadap seluruh malaikat Zabaniyah adalah malaikat Malik alaihissalam. Namun saq jari pemimpin malaikat Zabaniyah saq baruq bau pecah awak jari 19 seno adalah sopoq malaikat saq teparan aran malaikat Malik alaihissalam. Dan ada 18 malaikat yang menyerupai malaikat Malik. Laguq araq 18 kenoq kacen pade malaikat Malik seno. Dan mereka itu memimpin para malaikat yang lain. Muq selapuq malaikat seno ne jari pemimpin adalah malaikat Malik. Dan di bawah kekuasaan setiap malaikat yang menyerupai malaikat Malik tersebut daripada malaikat penjaga, terdapat malaikat yang tiada terhitung jumlahnya. malik leq bawaq pimpinan malaikat Malik senu araq pire-pire kelueq malaikat laguq ndeq tao itung kenoq kelueq malaikat senu. Dan terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa menghitunginya. Nah, hanya kekuasaan Allah Ta'ala doang, kodrat iradat Allah Ta'ala doang saq piaq ketaon pire kelueq malaikat senu. Penglihatan para malaikat itu bagaikan kilat yang menyambar. Namun pengitaq terus malaikat senu adalah ndeq bine maraq kisap saq jangke lalo nyamber. Dan giginya mereka itu seperti tanduk sapi. Namun gigi malaikat Malik atau malaikat Zabaniyah baruq saq niki, saq lueq baruq niki, ndeq bine maraq sungun sampi kenoq ie jari jalu. Maka sedangkan bibir-bibir mereka itu menjulur sampai ke telapak kakinya. Mu bibih niki menjulur kenoq niki ndeq bine sampai telapak lain kenoq entah. Maka kobaran api itu keluar daripada mulut-mulut mereka. Kobaran api doang kenoq sugul leq bibih malaikat-malaikat senun, petakut para penghuni nerake. Dan jarak antara kedua bahunya adalah sekitar perjalanan 1 tahun. Mu keluas kenoq toaken senu, malaikat saq sekeq senu maraq ndeq bine maraq perjalanan setaun kenoq kegala. Maka Allah tiada menjadikan dalam hati mereka itu rasa belas kasihan dan lemah lembut sebesar semut sekecil pun. Nah, laguq ndeq naraq bae rase pemeriak kenoq malaikat saq araq tuleq nerake senu maraq-maraq teres ndaraq bae rase pemeriak, lemah lembut ndeq naraq tecabut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mule meriq doang kenoq karing tebeng isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selapuq malaikat saq araq leq nerake senu. Dan salah seorang dari mereka ada yang menyelam dalam lautan api neraka 70 tahun. Mu araq kenoq tuleq dalem lautan api senu kenoq tao naraq selame 70 taun kenoq nyelem malaikat senu. Dan tetapi air neraka itu tiada membahayakan atas dirinya. Nah, laguq ndeq bahaye kenoq tipaq nie sengaq pade-pade tepiaq oleh api doang. Dan karena sungguhnya cahaya itu dapat mengalahkan api neraka itu. Sengaq cahayen siq malaikat senu, ie bau kalahang api nerake. Dan oleh karena itu, kami mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar dijauhkan daripada api neraka. Nah, ye pun nunas gamaq selapuq ite pade senine. Adeq saq tejauqang gamaq leq api nerake maraq unin doen saq niki kene waqina azabannar, menu kene tetep bedoe. Maka kemudian malaikat Malik berkata kepada malaikat Zabaniyah. Amuq Malik kene bemanik malaikat Malik kejuk malaikat Zabaniyah. Zabaniyah, lemparkanlah mereka ke dalam api neraka itu. Namuq manik malaikat Malik kejuk malaikat Zabaniyah. Mbe saq mule musuh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tiaq njaq jauq giring ngejuk api nerake menu kene manik malaikat Malik kejuk Zabaniyah. Maka ketika malaikat Zabaniyah melemparkan mereka ke dalam api neraka, mereka berteriak dengan mengucap, "La ilaha illallah." Nah, laguq niki tatkale saq tejauq telplentong juk api nerake, muq ie taoq berucap kenoq kalimat kene la ilaha illallah kenoq dengan senu. Maka akhirnya neraka itu mengembalikanlah mereka. Amuq ie dengan lapas la ilaha illallah serun ie kenoq siq embau burung. Ie embau tetulakang kenoq dengan saq tamaq leq nerake senu. Dan lalu malaikat Malik jua berkata, "Wahai api, bakarlah mereka." Maka api itu pun jua berkata, Amuq Malik kenoq niki malaikat Malik bebase tipaq api nerake, "Tunuq manusie tiang," kenoq unin malaikat, basen malaikat Malik kojuk api. Laguq Malik kenoq api senu bejawab, "Bagaimanakah aku bisa membakar mereka sedangkan mereka mengucap la ilaha illallah?" Namuq berembe kenoq tangkiaq tunuq enani dengan setian, padahal nie bebase kene la ilaha illallah, kenoq base menjawab. Maka malaikat Malik pun jua berkata, Amuq Malik kenoq bebase malaikat Malik. Yang demikian itu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menguasai Arasy yang agung. Nah, saq besuruq tamaq leq nerake setian mule perintah Allah Ta'ala saq bersinggasana to leq Arasy saq mulie, kenoq base. Maka kemudian api itu membakar mereka. Nah, laguq Laguq demen ie dan teperintah kenoq niki api nerake siq malaikat Zabaniyah saq mule langsung oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung terus tetunuq. Nah, niki siq api nerake, sengaq tuleq nerake ie ucap kalimat la ilaha illallah, coba nah leq dunie. Dan di antara mereka itu ada yang terbakar sampai kedua kakinya. Namun malik niki menurut pendapat ulama araq kenoq manusie saq entah nain doang, entah bau koto. Dan ada kalanya yang terbakar pula sampai kedua lututnya. Araq kenoq entah sampe entah jengku doang entah tau koto. Ada pula yang terbakar sampai pusarnya, dan ada kalanya yang terbakar sampai lehernya. Araq saq endah bau kotong entah pusat, bahkan sampe neleq belong juaq masih araq endah bau kotong siq nerake senu. Dan ketika api telah mendekati wajah mereka, maka malaikat Malik pun berkata, Muq langsung kenoq api senu yang bau tunuq itu leq muen, muq malik kenoq bebase malaikat Malik jok api nerake. Janganlah engkau bakar wajah mereka, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang bersujud dengan wajahnya kepada Zat yang Maha Penyayang. Naun basen kenoq malaikat Malik jok api nerake, dendeq bau tunuq entah muen sengaq tie uwah nggawe sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala waktun saq masih irup kenoq base. Dan janganlah engkau bakar hati mereka. Mungkai ndeq bau kotong tie atin manusie tiaq, kenoq basen malaikat Malik jok api nerake. Karena sungguhnya hati itu adalah tempat tauhid, makrifat, dan iman. Nah, sengaq leq dalem atin setiaq nie tao nulu tentang ketauhidan, iktikad, bahkan makrifat dan penyadu ento leq dalem atin, basen malaikat Malik. Serta lama mereka merasa haus di bulan Ramadan. Dait endah uwah naran waktun saq irup leq dunie manusie tiaq gawe saq aran puase Ramadan, kenoq base. Akan tetapi mereka tetap tinggal di neraka sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sengaq laguq manik mule wah takdir noleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa nie yaq tuluq leq nerake, kenoq basen malaikat Malik. Wallahu a'lam bissawab. Wantah sampun niki. Ndeq bau katur mangkin niki, terima kasih, mohon maaf atas segala kehilapan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.